Hello everybody! سلام به همگی. I hope you're doing well as usual. امیدوارم که حالتون مثل همیشه عالی باشه. I'm waiting for you guys to join us. منتظرم که بیاید و یک لایو دیگر رو با هم شروع بکنیم. Let me change this a little bit. Okay, now it's better. So, I wanted to say something before we start. خواستم یه چیزی به قبل از اینکه شروع بکنیم رو بگم و اونم حالا فعلا وایسیم تا بیاین. سلام. Hi, welcome to another live. امشب داستانمون Tonight's story is all about facing problems in life. راجع به مواجه شدن با مشکلات توی زندگی. We all have problems, right? This is life full of ups and downs. زندگی پر از بالا و پایینه. Ups and downs. Ups and downs. Hi, welcome. By the way, you have the story right now. You can take a look in the description part. داستان رو میتونید همین الان توی description ببینید. گذاشتم همین با چیز لپتاپ. How are you? I'm fine. Thank you for asking. غیر از نبود پینو که تو قرنطینه است همه چی خوبه. های سیاوش، خوش اومدی عزیزم. علی رضا. ups and down not oops and down. سلام اعظم عزیز. پریا، we have another پریا here. سلام پریا. علی، های علی. خب یه خود جدید ببارم. Thank you. So I was telling you that tonight's story is all about facing problems in life. داستان امشب راجع به مواجه شدن با مشکلاته. I want to ask you a question. یعنی I have a question for you. یک داستان دارم، یعنی سوال دارم. داستان که داریم. یه سوال دارم ازتون. I have a question for you. بپرسم. سوالم اینه. My question is this one. What do you do when you face a problem or a kind of obstacle? وقتی با یک مشکلی روبرو میشی چی کار میکنی؟ Some may say, I sleep. I would rather sleep. من ممکنه بخواب. Prefer میکنم که بخواب. ترجیح میدم بخوابم. میگه هرچی دلت تنگ خدا پرسه جانم. Fight. این هم یه راهشه. وقتی که مشکلی داری میجنگی. Perfect. You fight with who or you fight with what? You fight with the problem or with life. با مشکل میجنگی یا با زندگی. I usually play the violin. Wow, super. So you play the violin. ویولون میزنین. به. I usually listen to music, let's say. Okay, listening to music is another way. به موسیقی گوش دادن یک راه دیگه است برای مواجهه با مشکلات و حل کردنشون. How do you solve this problem? حالا مشکل پیش اومده. How do you try to solve it? داستان امشب راجع به اینه. خب تعداد خوبی حد شدین؟ منم عاشقتونم. با کمربند. مشکل رو میزنی لبالا برداشت میکنی. بله خب آقا میگه با فتوشاپ کاش میشد با همه مشکلات یعنی با فتوشاپ حل بشه. کاش میشد مثلا با فتوشاپ من اون تاریخ رو درست میکردم که پینو اینجا بود الان. whatever. دیگه به هر حال مشکلات پیش میاد دیگه، چه بخوای چه نخوای. This is life and this is something normal. اوکی شروع میکنیم. Facing problems in life. داستان امشب ماست. با مشکلات روبرو شدن. خیلی داستان جالبیه. من خودم اصلا حالم رو عوض کرد چون خودم اصلا خیلی ناراحت بودم. No, I was really down and depressed and disappointed. وقتی که پینو رو از من گرفتن خیلی اصلا از اون موقع تا حالا یه جور دیگه شدم. But what? But this story changed everything. این داستان واقعا عوض کرد. حالا ممکنه شما هم الان توی مشکلی باشین. You may have a problem. دیر نیومدی عزیزم، هنوز شروع نکردم. دارم شروع میکنم. منتظرت بودم اتفاقا. You may have a problem right now. ممکنه همین الان یه مشکلی داشته باشی که
با خودت بگی آقا نمیشه، اعصابم داغونه اینا، and you feel nervous or down or disappointed just like how I felt. ولی اینو بشنو و این خیلی عوضت میکنه حالتو. خب شروع کنیم. Let's start. Alright. Facing problems in life. داستان رو توی دیسکریپشن داری. میتونی بزنی نگاه کنی. In a village, there was a man who always had a lot of problems and was not content with his life. توی روستایی، توی ویلجی، there was a man، یک مردی بود، there was a man who always had a lot of problems. همیشه یه عالم مشکل داشت. مشکل داشت دیگه. and was not content with his life. content کلمه‌ای هستش که قبلا هم توی داستانهای قبل گفتم. which means happy as an adjective. به عنوان adjective تلفظش هم متفاوته با nounش. nounش میشه content، استرسش روی اوله content، ولی وقتی میخوای بگی یه نفر happy، satisfied یا راضی هست میگی content. تلفظش یعنی استرسش میره روی بخش دوم. So he was not content with his life. میتونی با من بگی content. Well done. He was not content with his life. با زندگیش خوشحال نبود، شاد نبود، راضی نبود. He wasn't satisfied or content. One evening, یه عصر, one evening, the man decided to go to the wise man. اینو نخوندم. In that village, وایسا. حالا قبل از اینکه بگم میخواد بره پیش یک وایزمنی. In that village, توی اون روستا, there lived a well-known wise man. یک مرد مثلا حکیمی که خیلی هم معروف بود، well-known بود، توی اون ویلج زندگی میکرد. In that village, there lived a well-known wise man. One evening, یه روز عصر, the man who had a lot of problems, مرده که خیلی مشکل داشت, decided to go to the wise man. تصمیم گرفت بره پیش این wise man، پیش این حکیمه. Decided to go to the wise man. After waiting for a while, بعد از یه مدتی که منتظر موند, after waiting for a while, finally he got the chance to see him. در نهایت فرصت دیدن این طرف رو پیدا کرد این حکیمو. Finally he actually got the chance to see or meet this person, the wise man. خب حالا بهش چی گفت؟ He said, I am very unhappy. I am very unhappy with my life. خیلی با زندگیم ناراحتم تو زندگیم. I'm very unhappy with my life. He said to the wise man. به حکیم برگشت گفت. I am surrounded by problems all the time. وقتی تو میگی you are surrounded, be surrounded by something or somebody, یعنی دور تا دورت محاصره شدی. مثلا میگی I am surrounded by problems، چیزی که این آقای میگه. میگه I am surrounded by problems all the time. همیشه دور و برم پر مشکلاته. خب office tension, health problems at home, etc. office tension یعنی استرس سر کار هست، health problems مشکلات سلامتی هست، problems at home تو خونه مشکل دارم، etc. یک عالم مشکل و غیره. Please tell me a way so that all Please tell me a way گوش Please tell me a way so that all of my problems end. یه راهی به من بگو. Tell me a way so that all my problems end. که تمام مشکلام تموم شد. And I can live a peaceful and happy life. که بتونم یک زندگی آسوده و پیسفول و پر از مثلا صلح و دوستی رو داشته تجربه کنم، زندگی کنم. That I can live a peaceful, happy life. The wise man smiled and said, مرد حکیم یه لبخندی زد و برگشت گفت, Son,
I will give you a solution tomorrow morning. فردا صبح بهت یه راه حل میدم. Solution از کلمه solve میاد. Solve is the verb یعنی حل کردن. Solution میشه راه حل. I will give you a solution tomorrow morning. فردا صبح بهت یه solution یا یک راه حل میدم. But meanwhile توی یلا تا صبح فردا meanwhile میگه سلام But meanwhile can you do a small job of mine ممکنه مثلا یه کاری که مال منه انجام بدی یه small job of mine یعنی یه کاری که مربوط به منه مال منه تو انجام بدی من agreed موافقت کرد گفت باشه کاری که میخوای انجام میدم حالا کار چیه The wise man continued حکیم ادامه داد There are 100 camels in our convoy convoy یعنی قافله میگه توی این کانوی ما قافله ما توی اون قبیله ما There are 100 camels in our convoy توی قافله ما 100 تا شتر هست camel means شتر 100 تا شتر هست I want that you take care of them tonight میخوام که تو ازشون امشب مراقبت کنی پس حکیمه بهش گفتش I have 100 camels and I want you to take care of them میخوام که تو ازشون امشب tonight you take care of them ازشون مراقبت کنی When all حالا بهش میگه چجور داره بهش یاد میده میگه When all 100 camels sit down then you two go to sleep وقتی که اون 100 تا کمل 100 تا شتر نشستن when all 100 camels sit down you two go to sleep وقتی اونا نشستن تو هم برو بخواب وقتی همشون نشستن when all 100 camels sit down then you two go to sleep saying this the wise man went to his tent and the man went to look after the camels for the night اینو که گفت the wise man saying this the wise man went to his tent رفت به چادرش و این مردم and the man went to look after the camels رفت که مواظب اون شترها باشه اون کاری که گفته بود انجام بده the next morning روز بعد صبح روز بعد what happened let's see the next morning The wise man went to the man and asked مرد حکیم رفت پیش مرد ازش پرسید Son, did you sleep tight last night? Did you sleep tight? Sleep tight? Tight دیدین مثلا tight میگیم این یک اصطلاحه وقتی از یه نفر بپرسی Did you sleep tight last night? یعنی خوب خوابیدی Sleep tight یعنی خوب خوابیدن Did you sleep tight last night? دیشب خوب خوابیدی؟ Man became sad and replied اون مرد ناراحت شد اصلا جواب داد replied I couldn't sleep even for a moment اصلا حتی برای یک لحظه هم نتونستم بخوابم I couldn't sleep even for a moment I tried a lot but I couldn't get all camels to sit together at a time I tried a lot خودم رو کشتم سعی کردم ولی نتونستم کل اون شترها رو با هم بشونم توی یک تایم مشخص که برم بخوابم I killed myself I tried a lot to make them sit ولی چی شد نشستن The wise man smiled and said مرد حکیم یه لبخندی زد و برگشت گفت If I'm not wrong اگه اشتباه نکنم دیدین مثلا میگیم if I'm not wrong این جمله if I am not wrong مثل if I'm not mistaken اگه اشتباه نکنم اگه اشتباه نکرده باشم if I'm not wrong this is what happened last night این اتفاقی که افتاده دیشب you have اینجا الان با 3 تا آپشن میگه اون وایز منه یک the first one there were many camels who sat by themselves at night یک عالمه شتر خودشون به خودشون نشستن. 2. Many others sat because of your efforts. خیلی دیگه شونم به خاطر که تو تلاشای تو نشستن. And 3.
Others didn't sit even after trying to make them sit. بقیه هم هرچه خودم با کشتی نشستن. حتی وقتی سعی کردی که اونا رو بشونی نشستن. And then later you found that some of them sat by themselves with time. و بعد خودت نشستی و نگاه کردی فهمیدی که اینا خودشون با تایم میشینن. اونایی که خودتو کشتی و نشستن. He replied, yes, yes. دقیقاً. آره. همینه که میگی. The wise man then said, اینجاش قشنگه. این مرد حکیم بعدش برگشت بهش گفت Problems in our lives are just like that. مشکلات توی زندگی ما دقیقاً مثل همینه. حالا ببین چی میگه. Number 1. Some will solve themselves. خودشون by themselves. خودشون به خودی. خودشون بعضیاشون درست میشن. Problems. I'm talking about problems. Number 2. Some will be solved with your efforts. بعضیا هم با تلاشای تو درست میشن. حل میشن. And some will not be solved. Even when with your efforts. With efforts. بعضی از مشکلات هم با حتی تلاش هم درست نمیشن. حالا با اینا چی کار بکنیم؟ Leave these problems on time. بسپارشون به زمان. Leave them on time. Leave these problems on time. They will solve at right time by themselves. خودشون به خودی خودشون توی تایم رایتش، تایم درستش حل میشن. So this was the story. Wow. Some problems, چیزی که یاد گرفتیم, will solve by themselves. خودشون به خودی خودشون حل میشن. Some of them with your efforts that you can solve them. یه چیزایی هم خودتون میتونید درست بکنین. But some of the problems, پدر سوخته ها, بعضی از مشکلات, even if you try, you cannot solve them. حتی اگه تو بخوایم نمیتونی درستشون بکنی. So leave them on time. بسپارشون به زمان and they will get solved by themselves with a passage of time. با پس شدن زمان، با گذشت زمان خودشون درست میشن. Did you like this story? I think you liked it, right? عالی بود. واقعا it changed my life, you know. زندگی من یکی رو عوض کرد. راستی پریا قدت چنده الان؟ مگه رشد دارم من دیگه. که الان یا دیروز مثلا چه فرقی داشت. 171. ممنون از داستان خوندنتون. قربون شما. مرسی. It was too long. I couldn't read all of it. مرسی. شما چشماتون زیبا میبینه. 0 تا 100 هم داریم. یه دونه ساختار خوشگل این داستان داشت. Be surrounded by somebody or something. اینو برای من اگه میتونی الان بنویسش. Be که همون ام و ایز و آر هست یا was و were که گذشته است. Surrounded by somebody or something. یعنی دور شدن با کسی. یعنی دور تو پر از یه سری چیزا گرفته باشه. چی میگن؟ محاصره شدن به وسیله چیزی یا کسی. For example, he was surrounded by a lot of problems. He was که همون be هست گذشته. He was surrounded by many problems. By many problems. با خیلی از مشکلات محاصره شده بود. Exactly پریا. Be surrounded by somebody. حتی میتونی مثلا بگی که Oh my God, I'm surrounded by a lot of people here. I feel like I'm surrounded by a lot of people. He was surrounded by many problems. Well done, زهره. دقیقاً. ببین یوسف نمیتونی بگی I be surrounded. خب be رو باید بشکنی. I am surrounded by exams. I am یا I was گذشته. نه خودم با همینجوری مرسی همینجوری سریع بافتم یه طرحی بگیره مثل لایف. ای جان دلم.
الان کجا هستی؟ زیر آسمون خدا. آفتابی هم هست. جدیدن کمتر میخندی، شاید به خاطر اینکه قصه دارم. پینو نیست. اگه پینو باشه که دیگه آخ آخ. حالا بذار با پینو چه لایوایی بذاری. آخ آخ. قربون تا امیر عزیز، لطف داری عزیزم. I'm surrounded by many girls. احمد شیطونک. توپل شدی؟ آره یه مقداری توپل دیگه، همه تو قرنطینه و اینا. البته اینجا دیگه دوباره شروع کردم الان، یه 2-3 کیلو کم کردم تو یه هفته. ورزش و پیاده روی و رژیم و اینا درست میشه، اشکال نداره. و انسانه دیگه، یه توپل میشه، لاغر میشه، بالا پایین داره دیگه. علی انرژی از شما میاد عزیزم. مامان قربونت برم، میبوسمت عزیز دلم. پینو الان ترکیه نیست، پینو اینجاست، نروژ. عزیز دلم این همتون، قربونتون برم من. So what does surrounded mean? Good question. Surrounded means محاصره شدن. When you are surrounded by something, it means that you are in the middle of some things, let's say, that you are surrounded with them. مثلا میتونه, for example, they can be problems. میتونن مشکلات باشن. You can say, I am surrounded. یعنی من این وسط موندم، دور و برم محاصره شدم. I am surrounded by problems. چی شده؟ مهتاب میخوام برم. خوب هست؟ کجا میخوای بری؟ کجا میخوای بری؟ You have a question, go ahead. Ask. فیلم خوب انگلیسی زیاد هست. کدومش رو بگم؟ How I Met Your Mother is my favorite. How I Met Your Mother یک سریال خیلی خوشگله. و خیلی چیزای قشنگی هست. I'm surrounded by my own family. با خانواده relatives. آخ فامیلا، یا خدا. Friends هم قشنگه. آره دیشب با مامانم داشتم صحبت می‌کردم راجع به Friends جدید اومده حرف میزد. آره مامان اینجا هستی؟ اگه هستی بگو. Wow, hello to you. خب خیلی دوستتون دارم. داستان اینه که آقا when you face a problem or a kind of obstacle or whatever, you have some options. وقتی مشکلی ایجاد میشه چند تا آپشن داری. I think one of them is not I think, according to the story actually. در مورد داستان دارم چون دارم هی میخونم قاطی پاتی کردم. Some of the problems you can solve them by yourself. خودت میتونی درستشون بکنی. Some of the problems you cannot, even if you try, that you must leave them on time. بسپاریشون به زمان. بعضی چیزا رو، بعضی از مشکلات رو you cannot change or solve them. And some of them you can solve them by efforts, by trying. خودت میتونی با سعی کردن و تلاش کردن درستشون کنی. واستا ببینم چی میگید. یه آهنگ بخون یا اول فصل. چی بخون؟ I don't know what I should sing right now. Maybe later, huh? الان توی سوال singing و اینا نیستم. صابخونه میادا. Just kidding. Okay. خیلی دوستتون دارم عزیزای دلم. بعداً با هم دوباره لایو میذاریم، چت میکنیم. میبوسمتون. Take care of yourselves. مراقب خودتون باشین. I love you. جواب دایرکت ها رو میدم. چرا نمیدم؟ حتما دایرکت مسیج ها رو جواب میدیم. I love you. Bye bye.